Cholo kona ne men tokta ora iti ke. Chinine pin pen details. Hala dak ko ma lo do nang chini ma chinine. Nang sera do ko kon se. Ne sera chot ma hadak tu, hala Biswanath Karbi live pulo lang. Ne theklong le ne an ke hala sot ba ne lang le. Oi, oi, nang ka-upload lo video lo hadak chelang ha. Mama lo dak ko ka Teron atum ave, nang si ka-upload lo. Oh, ne si ka-upload lo. Oh, Tongja Timung atum ave, ha so video lo he. Alam detail chinine cholo kona tokta re. Defamation case of Bijoy ko ni. Puno defamation, kopi a-defamation lo nang puji to. Kopi lo te, on what ground did you mention my name? Ha? Ne tel mo ko laso amei along chetongdun. Nang stop tho sorry ko. Oh, to mesen nang stop mo he. Tur bhai chala nang lason helo ma leader po chiklo. Oh, leader nang chinine stop lo, tok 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 chala. Oh, tok punoi to. Hala dak Kongka Teron do. Hala dak Songja Timung do. Hala dak Thangthing Timung do. Hala dak kong ane a-leader atum ke-ong nang chinine ma. To puthai ke. Pi pulo ne men le nang tok chot ke. Toi jang to ne men to ko. To puthai he. Ako netum Sumi Teronpi complaint letter nangpi ajoine si a-meeting dak attend un chot ma ko. Oh. Details arju ya nai lang pu arju dam nei. Details arjulo ma ko. Hala kali hala a-meeting arju dam ahut, a-meeting ahut karju kali, first ahut mana survey dam nei ke. First batai hini lo meeting itu. Kali Manja lo ta meeting dulu. Ne nang sana ho de. Adim ta survey damlo. Nang chinilo ma chinine. Joint Secretary Tensing Rongpi si nangdunlo. Nang chinilo ma chinine ajak la. Chinilo ne, chinine kali ta chinine si. Chinine pulo, chinilo pulote pulote nang lason half truth alam le tok chot ke. Half truth kopilo half truth le tok ke ho. Ari nang hala nang caption chelang thako. Oh, chetheklonglo ke ne pilo nang men tok nang ave mante. Nang hodai ta personally nang tek re, ne nang pine nang lo sitai si bana choram tum ko. Ne nang choram re, ne ke personal pulo nang men nang hadak tok ke to nang ave mante ante hala lo. Ari si ba. Ya nang personally hodai nang tok tam re re. Kali ne nangthan bote ho. Ne nangthan, APHLC aphan itum ko-an moral support ning arlo de. Moral support bang kali ne nangthan de, moral support ne support ne nangthan. Nangtum laso kanghon chibuji thekthe de. Ya. Laso kanghon bi pulo chibuji thekthe de nangtum he. Kopilo kanghon ke ante? Kanghon ke ante lo ke ante. APHLC nang ke di, APHLC along ke ko. Oh. Nong no wan rong lo, wai rap lo ta ho, nangtum APHLC jal di pulo. Oh, komatlo nangpu ke nangthan? Nangtum APHLC jalo, nangtum charjui de lo. Oh, cholo mesen lo te. Nang ke APHLC aphan vote kere PLE vote padam rong lo. Kedam si nang, ne ta APHLC aphan ke, kejokje si nangtum ke la, kene lo he. Mo pe nang pule APHLC support, support pusote hai lap pule. Are, support si lapu-an vote kelong lo si ko non herap nangklang rong pasi ta. Oke. Ya. Choklo he. Second position keledun ini Karbi Choklo si nang monit aphan la lam kangle chipu apot ba choro lo he. Welcome lo neke. Neli hin ke. Ante nang la amu vangve pilo nang nangtok tau re neke. Welcome lo he. Neli nuet ma badak meeting lo tu. Kali neke nang photo nang men chinidet mati. Oh, hala thale chinine. Neke amen ne. Amen ane koson amen ne, amen binong kali ne kalang ne mati ko latum ke. Oh, lam ningje ta kumari. Amen chinine le tok tap tok pui. To nali ko nang penu leader re, leader on leader ke nang mena ta leader leader lo non ke bang han lam kangle pupu pulote. Te nang chinine pin ne pilo ne amen ne tok tap re neke. De. Ne chini, nangtum kopisi keklem atan ke chinilo. Chinilo te hala le tong oi. Oh, choklo he to. Nang ta lam kangli ningje je det nai. Kopi pulo ne men tok chot ke. Hello te nang lam kangli ningje je det nang det na helang. Monit aphan chingki pulote. De. Nang hala ne kanang ke nang. Hello te nang lam kangli ningje je det na helang te ko. Lam kangli ningje je det na helang aphrang. Nang ke KSA leader pulote lo ke Charlie. Student, nang sap thot thot di ko, cheplak tabi. Ya. Nang sap thot thot di churu. Oh, nang sap ta chok di gini di. Nang chupu to ma ko, pilo nang ne men tok tap re ni. Nang ave ma thada. Choklo nang tikong ma ko. Ya. Choklo nang tikong ma, ne monit aling ma. Ya. Pilo nang ne men tok tap re ni ke. Te nang ave ma dak te puthap to. Ne to lo te bang amen pu. La ne soi ne li ning hang lo democracy dak ke. Freedom of speech, democracy ma ko, ne han tok po chot, nang han tok po nang he ke. Oh. Nang me ini me bima to hala le tok ke ko. Oh. Te hala le tok ke. Oh. Next time ne men lason le tok pon ta, nang tok pon pulote ho sukri ko, nang sap thor thor di neke, nang cheplak tap re neke lo ke. Oh, to ready lo neke, nang sap ta ne ready neke. Ready nang sap mo. Chiri ma pi ma ko nang. Ya. Ani mu chiri ma pi ma. Hello, nang sap ne ready ke ante. Kali nang ni mu don do chema pi lang tang ho ya he. Pilo ne kangtang, komatlo kangtang ke, nang lam kanglit keningje apot bang choklo. Ya, iya, welcome lo. Oh. Nang ketok chok ma. Ante ne le ke ne tok ko nang ave ma ante lale, nang ave ma. Kali. Hala Songja Timung do pilo lason ne tok ko ni na. Kali ne nangthan bote ho. Nang doma ave ma hadak lale nang nephan nang. Ne doma tiko, ne ke accept lo. Oh, cholo kente, nang accept cholo nang, pilo nephan nang punai lang kente. Nang ave puson nephan nang puson. Nang si tok ma tiko. Nang si tok ma tiko. Oh, ne si tok lo he. Nang laso cheplai tam. Nephan ke right nangpilo, nang ke monit aphan kejongdunji pudunji along ne kipuji right do nephan nangpi kente. Personal pu lang do KSA pen nang amuk do pute pilo personal lang mante. Ya? Son kali ko de bhai. Ni na ya. Pamil. Son kali. Chinu. Oh, cholo mesen lo. Cholo. Mono si son personal cheteng nang ni. Ni nang ham. Ani om ta nangchohang dunde ko, sekai kita nangchohang de. Ne ta nanghang dunde, ne ta nanghang dunde. Kita nanghang de, chini ra, chini chetong ra, chetong te. Oh. Tapi ko nang hem personally ne attack ra de. Te nang ne nang attack ma. Like personal pu lang nang doma ave ante la nephan nang puno. Are pi muni lo ko nang. Ne do puni pulo. Choklo kente ne nang do puni ta tok sama tiko. Pi pulo ne me tok chot kente. Ne ninghang lo ne tok chot ita. Oh, ko ani hu si chiri lo na. Hala thanta me tok pulo ko. Oh, ne ninghang lo ne tok tok kita. Phere ma, Kongkar Teron, Songja Timung. Majok konta phere lo tiko neke. Ha? Majok ale phere ita phere lo neke. Phere lo bonte pi pulo sa me. Ne ninghang lo ne tok ita neke. Nang sap thor thor ko de, Kursing Timung, cheplang pi ko na. Oh, ito nang sap mo he. APHLC along ke ne komat le nang abot si nang phere ke neke phere re ko. Ya. Nang laso tok tap bom, amo vangve APHLC virus pusi nang ani napu. Nang APHLC hijan si nangphan ke de. Oh, nang chok. Hui cuma saja sa. Oh, choklo mesen lo kente. La ako mo pila so personally tok rinu. Welcome lo. Nang sikai sikai chang hi mari ko. Welcome lo nang hala lam kangli chiningje apot ke welcome lo de. Oh, welcome nang ko. Oh, choklo. Oh, de. Oh, choklo to. Mesen lo.